Vannoi gamtina um Kuki chate ho jouse nabonchauvin jingkah pha. Lhakao nisim 29, Saturday nikho in jong jingkah thusoh ngai kit u hite. Thusoh ngai tau hite. Churachandpur Medical College a dinga Director thah akigon masangse a dingin Manipur Government in Director panmun lo dingin Administrator dingin Professor Gangmei Angam, Professor Forensic Medicine, JNIMS chu ahin gong tauve. Churachandpur Medical College a Director thaneina ho jouse chu hiche Administrator khut a ana pelha tauvin. Administrator Professor Gangmei Angam in CCpur Medical College toh Imphal Campus jong ania pohtha ding ahitai. Manipur State ZU President ana hi KSH Biren kitipan, N Biren Singh lamkaina Manipur State Government support ana ladoh jeh a Central ZU hon suspend ana bol u chu Central ZU in ana ladoh tauve. Janata Dal United ZU lubu Nitish Kumar, Bihar Chief Minister pa phatsahna dungjuiya chuche thulhuhna chu Janata Dal United in alah u toh kilhon chun KSH Biren chu Manipur State ZU President hikit ding ahitai. Assam gamsung Guwahati muna Thadou mina kiloikhom hon Thadou Festival, Hun Festival man ding agotnau chunga Kuki Inpi Assam toh Assam sunga um Kuki nam sepai Suspension of Operation, SoO group hon ajahdanau chunga Thadou mina kiloikhom ho TSA General Headquarter toh Thadou Community International, TCI hon Ministry of Home Affairs, MHA toh Assam Police ho henga complaint ana pelut tauve. Assam Kuki SoO group ho chunga Assam Police hon First Information Report, FIR, asulutna ding uvin TSA General Headquarter in complaint ana pelut uve. Assam gamsunga um Suspension of Operation group ho chu United Kuki Gam Defence Army, UKDA, chule Kuki Revolutionary Army, KRA Assam, chule Kuki Liberation Army, KLA Assam holoi ahiuve. Kuki Inpi Assam ho le Kuki nam sepai SoO group hon Hun Festival ajahda vang u chun TSA General Headquarter ho le Thadou Community International hon chuche kin gon chu chelhahpi ding agot u hidan in jong kiseiye. Supreme Court thupehna noiya Manipur State sunga delimitation chelhahsah ding akigotna chunga Manipur State sunga delimitation dodal ding akibe jingin Republican Party of India, RPI, Athawale a alubu Ramdas Athawale kiti Union Minister khat in Union Home Minister Amit Shah lekha ana thot in Manipur State sunga National Register of Citizens, NRC base year 1951, 1951 akikoi a NRC akichelhahsah masangsen delimitation chelhahsah hida hen tin Ramdas Athawale in Amit Shah henga ngehna ana bol e. Manipur State Unit a RPI Athawale lubu Maheshwar Thounaojam kitipan jong Manipur State sunga delimitation achelhah ding chu hatah a ana dodal ahi. Achesa March nisim 25 nikho a India le Myanmar gamgi a kikaptona ana thi Meitei terrorist mi ni KYKL a kona self style lieutenant khat toh Meitei terrorist PREPAK a kona self style Lance Corporal khat in thina ana tohna lhon chunga PREPAK in alunghempi nau thu ho ana phongdoh uve. Chuche Meitei terrorist ho chu Kuki National Army Burma, KNAB ho toh kikapto hidan in Meitei terrorist PREPAK hon aphongdoh uvin. Chuche KNAB ho chu Indian Army, Indian Armed Force hon Meitei thingnoimi ho suhnemna dinga KNAB ho chu atosot u ahi tin Meitei terrorist PREPAK hon thuphon ahin bol uve. Meitei terrorist mi ni in thina atohna sunglhon a Meitei terrorist PREPAK hon phuba kila tei ding ahi tin aphongdoh uvin. Chule Meitei hon movement abolnauva suhnemna dinga panla ho jouse nasatah a kidodal ding ahi tin jong Meitei terrorist PREPAK hon aphongdoh uve. Security force hon Manipur State sunga mun chom mun chom a kona search operation abolnauva chun Bishnupur District hopsung Naransena khosung le Sunu Sipai khosung a konin galmanchah phabep ana mandoh uvin. Galmanchah amatdoh ho chu rifle khat, carbine khat, 303 rifle ni, meithal ni le meichang bomchang tamtah ana mandoh uvin. Chule security force hon Kakching District, Kakching Police Station hopsung Wabagai muna um Buffalo Farm mun vel a konin jong galmanchah tamtah ana mandoh uve. Galmanchah amatdoh ho chu single barrel khat toh meichang bomchang tamtah ahi. Chukit le security force hon Maphodam Police Station hopsung Kangui District Kamu khosunga konin galmanchah phabep ana mandoh uve. Kamu khosunga galmanchah amatdoh ho chu semthu bomb IED agihdan KG 11 a gih khat, pumpi ni, pumpi chang li, pumpi chang aneo thum, telescope khat le meichang phabep toh galmanchah adang phabep ana mandoh uve. Chule security force hon janhi March nisim 28 nikho chun Kakching District Sengmaijin khosunga konin Meitei terrorist PREPAK a active cadre khat ana mandoh uvin, chule security force hon Imphal West District Mantripukhri a konin jong Meitei terrorist PREPAK a active cadre khat ana mandoh kit uve. Chuche Meitei terrorist pa chu Pi Semchan Meitei Ngathal khomi ahin, Lamka a kona galjam ahiuve. Chule Manipur Police hon janhi March nisim 28 nikho chun Imphal East District Heingang Police Station huop sunga konin jong Meitei terrorist KCP PSG Politburo Standing Committee a active cadre khat ana mandoh uve. Myanmar gamsunga ling kiho, earthquake kiho jeh a thina manna toh ho le hesoh gentheina thoh ho kithopi ding agot u hidanin US President Donald Trump in aphongdoh e. Myanmar gamsunga ling kiho jeh a thina toh chu agoma mi 700 vel alhingtan, chule akitongkha jong agoma mi 1700 vel hidanin akisei e. Myanmar gamsunga kum 4 val gal le tol chelhah nunga ling earthquake in mipi ho gentheina ahin belap kit ahitai. Myanmar gamsunga mithi jat kisei sanga jong atamjoh ding agingmo tauve. Ajeh chu in in achimkhum, akimudoh lou lai jong dimset jeng u hidanin jong kiseiyin, rescue operation janhi nikho a phat a ana chelhou lai ahin, rescue operation tuni nikho a phat a chelha pan bep ding danin akisei e. Ling kiho jeh in building tamtah asetlo tan, mipi ho jong insung houva geh ngam talouvin, janlhah a chun mi tamtah polanga ana geh den tauve. Mandalay khopi le Naypyidaw khopi nasatah in ling kiho chun ana tongkha in, athi amang chule akiholmo jong ana dimset jeng uve. Myanmar junta government in gamdang ho henga panpina athum ho lah a chun thisan jong hatah a angaichat u hidan thu ho ana phongdoh uve. United States of America, US government a konin leinoi thil ho kipetona dinga minerals deal proposal athah in Ukraine in kamu kit tauve tin Ukraine President Zelensky in aphongdoh e. United States government in Ukraine te minerals ho, leinoi thil ho akilah uva, Ukraine te chu galmanchah apeh diu tia United States in Ukraine henga proposal athah khat ana pelut kit u ahi. Ukraine government toh United States government in minerals deal sign abol got u chu US President Donald Trump toh Ukraine President Zelensky ana kinah khah lhon jeh chun agreement sign ana bol thei lhon tapon, athah beh a agreement sign bol ding agot kit u ahitai. Ukraine gamsunga United Nations in interim government khat tundoh ding agot u dana Russia in asei u chu gal le tol a chamna le monna ho suhnongkaina ding, chule gal le tol a chamna le monna vaigeisahna dinga Russia government in tohgon anei jeh uva, chutia chu Russia President Vladimir Putin in seilesa anei ahibouve tin Ukraine President Zelensky in aphongdoh in, chule Ukraine President Zelensky in aseibe na, Russia President Vladimir Putin in abol jouse hi Ukraine gal, gal le tol hi achesot theina dinga abol jeng ahi tin Zelensky in aphongdoh e. Russia le Ukraine gal a, gal le tol a chamna le monna semdohna dinga United Nations vetkolna noiya Ukraine gamsunga Ukraine government thah kitungdoh ding hidana Russia President Vladimir Putin in thuphon ana bol ahi. Russia President Vladimir Putin in aseibe na, Ukraine President Zelensky hi aphat kichai ahitan, Ukraine gamsung vaipo dinga lhinna aneilou ahitai tin Putin in aphongdoh in, chule Zelensky government in kinoptona agreement gamdang ho toh ana bol ho jouseu chu government thah hon chuche agreement ana bol ho chu challenge ahin bol thei u ahi tin Russia President Vladimir Putin in aphongdoh in, chule Ukraine gamsunga gamdang ho hetpehna noiya, international hetpehna noiya Ukraine gamsunga election nei hilou hen tin Russia President Vladimir Putin in aphongdoh e. Thusoh hichan hin kichai tai, thusoh ngai ho jousen abonchauvin nikho pha.